Personal nga gindaraan libre nga serbisyo caravan han lokal nga pamunuan han Paranas Samar hausa nga tayaw nga barangay han Nawi. Inian gintatawag nga adlawhan barangay. Ginbuhat ang nasabi nga caravan di dahan nakalabay nga adlaw panguna ni Mayor Eunice Babalcon ngan mga konsehalis han bungto upod ang department heads ngan mga otoridad panlawas. Libre nga nakapahimulos han magkanilain nga serbisyo ang mga molupyohan barangay sugadan libre nga pangayad han guba nga mga appliances, libre nga panuri, pangarot, pangihuhan mga ngipon, libre nga panrehistro og libre nga pangasal. Libre gihapon nga nanhatag hin tsinelas sa mga kabataan og groceries kabalyo ang mga eco-bricks nga maihana nga programahan LGU nga ginpapatuman hapagkayana. Ang barangay Nawin usa nga upland nga tayaw nga lugar nga nasa sakupan niton bungtuhan Paranas Samar kundiin haros usa ka oras pa ang ginlalakat kun malusad ang mga residente han baryo para hin mga personal nga panginahanglan salit dako nga bulig ang pagdarahan serbisyo caravan han LGU hamao nga barangay. Parahan balitang waragin dadapigan, balansingan ugo pakamatuuran, Maria Arlene Gabon, Eastern Visayas Journal, Paranas Samar.